zoo, hnub no ntuj los nag kawg nkaus na, nej saib qhov tau pob nws pob heev kawg nkaus na, mej ntsia pem saum lub tawv txuas no na, nws pob tau txaus ntshai kawg na. Cov phooj ywg nyob saum YouTube thiab saum Facebook, nej saib os, saum tej no muaj tej tsev nyob ze ze li no, tiam sis tsis paub lub xyoo no ntuj nag tsam ho txawv luaj. Lub caij no twb yog 10 hli tiam sis ntuj nag ho los hlub kawg nkaus na. Nej, qhov mej ntsia pom qhov no na, nws tej lub pob zeb lub heev na, lug rau pem lub hav nim no na, thiab nws lug tau txaus ntshai kawg na. Yog has tas mej pum ces nej ntsia na, pob zeb nrog lug, nej ntsia kom zoo zoo na, nej thiaj pum cov pob zeb nrog lug na. Txawm qhov has tas txij li thaum peb paub los na, twb tsis muaj tej teeb meem thiab kev tshwm sim tau txaus ntshai luaj li. Tiam sis xyoo no xav yog li cas ho muaj tej qhov tau pob thiab lug nag hlub kawg nkaus li, nws thiaj tau niam txiv pej xeem tau ntshai kawg nkaus ne. Ob lub tsev nyob ze ze pem ib xua tej no na, lawv twb muag nyuj thiab tej tsiaj txhua tus lawv tawm tsab tawm mus na, tseem tshuav tej tib neeg twb tawm los nyob tej roob xiab tiv tag na. Ces yog tias leej twg los yeej txaus ntshai ib yam na. Nej ntsia kom zoo na, ib chim saib nej puas pum pob zeb nrog luag los. Nej ntsia zoo na, kuv tsuj los ze ze no nej ntsia na. Tiam sis me ntsis txaus huab thiab pum nej saib kom zoo saib nej puas pom na. Nej saib os, tsev nyob hauv tej no nws lug tau txaus ntshai kawg na. Muaj cov tsev no twb nyob saum txooj os, nyob hav tsev ntshe tsis paub yuav muaj tsis txaus li cas na. Nej saib mam mam saib, nej saib zoo li cas na. Ib nws coob kawg li thiab, nej saib pem saum lub txooj no na, nws kuj pob me ntsis thiab tiam sis pob zoo xwb. Nej saib tej no muaj cov me nyuam yaus thiab lawv tuaj tuaj saib saib thiab na. Nej saib kom zoo na, pob zeb ntau heev li os. Txaus no ces ib hwm ces pob zeb kawg thiab. Nej saib yawg ces noj noj thaj thiab, yawg muaj siab noj thaj kawg li. Tiam sis muaj tej tus nws ho ntshai ntshai, mov twb tsis kam noj hab. Vim rau qhov tias pob zeb nplog los yws vaj tse nyob npuas thiab txhawb tej vaj tse thiab yws tej tsaj txhu ces ua rau twb tsis xav noj tshais li. Lub sij hawm no yog 8 teev na. Nej ntsia kom zoo zoo na. Kua kig npub ntau thiab. Lawv lam thiab txaj YouTube na. Yog zim laj ntag pem ib yam plag me txuj xij no yog tso. Lug tom nag laj pem kuj muaj kwj lawm. Tab lug tus kwv tsis tau li, tsis tau lug tus tau. Thiaj tsis ntxub npaum thiaj li thiab, koj ab nyeem lug tshaw. Ib ntau kev lawm, ntau kev lawm. Ntshai nyob lug pem pas hauv laj lug ne. Muaj. Lug poob tuaj poob pem tib si mam lug ne. Siab thaum no muaj tshum ua li pas. Tau nyuj li muaj kev nqhis. Yog. Tsis muaj txaj muag tab thiab thaaj sib sib tsis nyiam noj li. Twb hais. Yim Cheej muab kuai txog koj lub nib, Yim Cheej lab noj lawm. Hu yuv, hu yuv, hu yuv. Hu yuv, hu yuv. Yuav zij tsis lub mas tsis ntseeg na. Yuav zij tsis lub mas tsis ntseeg na. Ncig tiag. Coj hluas xwb tid. Yog xyab hum. Yuav mus tsis yuav mus. Ib kiag. Nyaj kis tshaib ntuj kuj tso nyuj moos, ib dav ham tawm tsis tau pem huab. Nyuj twm twb tawm tsis tau. Noj no taag saib taag ham mos. Lub twb los. Mej ntawm tim tsev saib mej sab sab. Yog khab tsawg tsawg mas tsis npaum yus kev khab mas. Tsawg tsawg ib yam. Yog yus kev khab ntau dua. Txaj me nkab ib swv rau ko, puab khab ko saib puas zoo. Nim cov vem ib ntsaaj lug lawm. Yus khab tib so ko saib tsawg tsis npaum yus kev khab, puab khab kam moog lawm ib ntsaaj, lub me kaib tom ntug ko. Saib yuav no. Txawv txawv niam na. Kuv xyuas los, Tsam ua kua kig npub lug ntau thiab. Xim los, txaus ntshai li na. Muaj lub nyob na, tsis ntshai pab li. Yog los. Ub, lub kua tsis tag lawm thiab. Tsis poob. Poob li txoj me tom kiaj npaum li kom nyuj dlai. Yuav lug los plas. Lug, ntshai lug tau, lug poj lug tau ib txooj thawj nyob lawm. Ub, lug lug, ub, kho lawm. Yawm Zij os, Yawm Zij os. Zij, nyias mus nyias kib tshum. Nyias mus nyias kib tshum nyias txwm nyias na. Twb hais. Lam twb tsis saib, lam txwv ntxawm txwv. Tsis tsis saib tim quaj. Tub tshaj quaj. Nyob zoo, lub txhais no nag kuj tu thiab, tiam sis dej mas kuj tseem hlub kawg na, nej ntsia saib na. Qhov tub pob mas txaus ntshai kawg li os, nej saib, pob ntau kawg na. Me ntsia puas txaus ntshai thiab cov kwv tij, me ntsia vaj tse nyob tej no xwb na, puas yuav txaus ntshai mas los? Me tis saib tim tsoom no na, tim tsoom no kuj pob me ntsis ntau txawv thiab na, me ntsia na. Pob tau txaus ntshai kawg li os tim no. Me ntsia na, tim no pob ib tug, nws kuj ntau heev kawg thiab. Lub txhais nag tu nws huab los kuj kav zom zaws, tiam sis dej mas tseem hlub kawg na. Me ntsia rau dej na, npaum no cov dej los hais tias nws lub zog na tsis muaj chaw tshwm ces yeej tsis paub yuav zoo li cas thiab. Me ntsis ne, lub qhov tau pab pob cov dej nws ho lug tom lub tsev no hlub kawg na. Me ntsis ne, lub tsev nyob na me ntsis rau dej thiab lub qhov tau pob nyob rau saum tej no xwb puas yuav txaus ntshai. Rau dej nyob rau nim no ne, ho nim no ho muaj me ntsis pob ib me ntsis thiab. Me ntsis xav los saum no na, pob tau txaus ntshai kawg li na. Tsis paub yuav zoo li cas ne. Lub sij hawm kuv coj peb los saib zoo no xwb, muaj caij peb mam rov sib ntsib dua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube.